قسما بالنجم حين هوى. ما المعافى. ما المعافى والسقيم سوى. قسما بالنجم. قسما بالنجم حين هوى. ما المعافى. ما المعافى والسقيم سوى. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس، ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك، كل معلوم. Sarombonganna Ghustè Kanjeng Nabi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik. Ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, 17. Ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qabid, ya Basit, ya Khafid, ya Rafi', ya Mu'izz, ya Mudhill, ya Sami', ya Basir, ya Hakam, ya Adlu, ya Latif, ya Khabir, ya Alim, ya Azim, ya Ghafur, ya Shakur, ya Ali, ya Kabir, ya Hafiz, ya Muqit, ya Hasib, ya Jalil, ya Karim, ya Raqib, ya Mujib, ya Wasi', ya Hakim, ya Wadud, ya Majid, ya Ba'its, ya Syahid, ya Haqqu, ya Wakil, ya Qawi, ya Matin, ya Wali, ya Hamid, ya Muhsi, ya Mubdi, ya Mu'id, ya Muhyi, ya Mumit, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Wajid, ya Majid, ya Wahid, Ahad, ya Samad, ya Qadir, ya Muqtadir, ya Muqaddim, ya Muakhir, ya Awwal, ya Akhir, ya Zahir, ya Batin, ya Wali, ya Muta'ali, ya Barru. Ya Tawwab, ya Muntaqimu, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Mughni, ya Mani', ya Darru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nèka salawat nariyah nèka tamba bânnya', semoga bân Allah hidayah pagghun. Èparèngaghi na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ bânnè kor kaulâ ajunan sè èpènta. Tapè na' poto dhâddhiyâghi na' poto sè soleh, solehah. Amin, Allahumma amin. Mon tuan rumah ta' osa sebbhut malolo, ghânèka toju' nèka pon ampon. Ngghi. Semoga ajunan termasuk iyadun fi taatillah. Cepet è dâlem ngalaksana'aghi taat ka Allah. Taat nèka ponapa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Melakukan sesuatu sè èparènta Allah, jhughân menjauhi sadhâjâ sè èlarang Allah. È ka'dimma tempat, è ka'dimma tempat saos. Kodhu panèka tegga'aghi. Kadhâng kaulâ ajunan apa ngrasa kaulâ bânnya' orèng sukma khusyuk, mungkin, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Bâdâ napa ibadahna orèng jahil? Èngghi, ibadah orèng jahil nèka. Jahil mutanassik bân alim mutahaqqiq nèka semoga tadâ' neng jiwana kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Jahil mutanassik nèka ngala' ka dhibi'. Abâ'na ta' toman. wa matu. Nèka sarèpo. Dâ' nèng bâlâ. Nèng bâlâ. Mon ajunan nganti ibadana dhibi' nèka bâdâ hikayana orèng ibadah salama 70 taon bân Allah èbâgâ è dâlem narakana Allah, ta' ètarèma sakalè ibadana. Amarghâ napa? Bâdâ sèttong hikayah. Kabâlâ'â? Hikayah nèka sè kodhu ajunan paham. Ma'lè ta' salalu neng pangghâliyân nèka ta' atokaran bân bhâlâ tatangghâ, neng pangghâliyân nèka ma'lè ajhâr fafirru ilallah. Manossa mon èpabâli dâ' ka sadhâjâna, sadhâjâ bâlâ bân musibah, sadhâjâ ujian, sadhâjâ kasennengngan èpabâli ka Allah, insyaallah antarana senneng bân sossa tadâ' bhidhâna. Èngghi napa bhunten? Manossa mangkèn bânnya' bhidhâna, aduh, bilâ bânnya' pèssèna sennengnga luar biasa. Ghi' ta' andi' pèssè, merana, memang merana. Èngghi. Oh, bânnya' pèssèna, tadâ' polè sè laèn, engko' sè laèn tadâ', bungkro. Napa polana bânnya' pèssèna? Berarti jiwana ta' èssè Allah, èssè pèssè. Nah, kala pèssè tadâ', maka orèng jârèya bhâkal sossa. Tapè mon orèng mukmin, bhunten. Iyadun fi taatillah. Di mana saja berada, kapan saja berada, apapun yang menimpa, èpaburu ka Allah. Nèka tandhâna orèng mukmin. Tanggung jawab hakul adam nèka luar biasa. Kaulâ mènta tolong sè ongghuwâ. Mon bânnè andi'na sanaossa Daud manjheng, è adâ'ân paghârâ, yâ jhâ' panèka. Manjheng sampèyan terro mènta ka orèng. Mènta jhâ' sampè' merdeka, napa polè bhârâng sè aropa'aghi dhâ'ârân. Nèka ghun karo kaju, èghâbây kèt-salèkèdhâ congkèn ghighi. Ta' èdhi ka sè andi', sè èangko' panèka ka sè andi' kaju. Ta' èdhi. Bân Allah 70 taon amarghâ kè'-congkè'en kaju. Abâgâ dâlem narakana Allah. Aduh, samangkèn. Kejjhâ', yu, sobluk ka sapa rèya? Anu, Lè', neng Madâjâ. Èngghi, sobluk. Dinah yang sengko' kabâlâ ka Madâjâ, la iyâ la pèca' engko'. Yâ, matowan pèca' engko'. Ta' ollè. Ollè. Saompama èngghi, napa polè aropa kodhung? Kodhung. Napa polè? Shallu ala Nabi Muhammad. Kita harus saling toleransi kepada sesama, èngghi. Napa toleransi nèka? Harus saling menjaga. Èngghi. Persatuan dan kesatuan dalam ukhuwah Islamiyah harus kita bina, harus kita jaga supaya kita tidak, napa, menimbulkan rasa pertengkaian. Èngghi napa èngghi? Kita nèka kodhu saling jaga. Ajunan umpama ngènjhâm kacamata, èngghi. Kaulâ ngènjhâm ka Mbak Fat. Fat, ko' ngènjhâm kacamatana bâ'na. Polana sè Jemima bhuto kacamata. Bâdâ sè andi' kacamata, nèko aku. Ta' iyâ, ta' èdhi kaulâ ghânèka. Kaulâ sè èbâgâ 70 taon. Maka mangkèn sèndok sèttong cora' dâ' arghâna. Padahal nèka sanget napa polè ka makhlukka Allah. Sè aropa ajâm, sè aropa kocèng, sè aropa ènthok, sè aropa ètèk, sè aropa sabhârâng pon, mon la kadhung bisa sampèyan, jhâ' arèma entar ka tang laas malolo, ma' ta' entar ka tang sabâ malolo rèya. Doppa' èpèlpal, sènga' è ajunna Allah. Sènga' bân sè andi' bhâkal ètuntut. Dhuli asapora sampèyan pong-pong, sampèyan ghi' bânnè cètta'na bhâbhân Allah. Nèka hakul adam. Ajunan ta' kèra maso' sowarghâ mon ghi' andi' otang ka bhâlâ tatang. Otang nèka bânnè polana sè pèssè. Dhâggi' sampèyan fokus ka pèssè malolo. Otang oca', Bu. Mènangka jangan mudah berjanji kalau tidak ditepati. Orang yang mengingkari janji kan merusak diri sendiri. Bener. Orèng sè mengingkari janji ka orèng laèn, berarti abâ'na aghâbây loka ka abâ'na dhibi'. Anèka bânnya' pon akè. Kèng napa lagghu' la sah ada kata-kata insya Allah. Nèka muslimat, salawat nariyah wajib bâdâ insya Allah. Ya, kor jhâ' salalu insya Allah bâdâ kennengnganna kèya, Nyi. Bâ'na lagghu' rombongan, ya? Ajâwâb, Insyaallah, è dâlem atè ngoca', "Ta' entar." Lha nèka ta' entar. Èngghi. Karena pon bâdâ acara karpa gini. Walaupun ngoca' insyaallah, tapè ta' lèsan ta' teppa' kalabân atè, maka ajunan jhughân dusa. Napa polè ajunan andi' jhânjhi ka salakè? Ka', laku. Sènga' lakè, Pak. Ta' kèra ridho bâdâ ajunan Allah. Sanaosa, bilâ matè iyâ lè' bâ'na ta' andi' dusa. Pagghun nèka bâdâ kèya. Pagghun bâdâ kèya. Kecuali èoca'aghi, Ka', ko' lambâ' pernah lècèk ka bâ'na, Ka'. Ko' ajhânjhi bâ'na lambâ' èbèrri' lagghu' malem, ko' lècèk ka bâ'na. Ko' saporana yâ, Ka', yâ. Iyâ, lè', jhâ' ta' rapan, jhâ'. Iyâ, apaan dusa laporan ka ko'? Laporan, sè lakè laporan ka sè binè', sè binè' laporan ka sè lakè. Orèng andi' dusa nèko bânnè rèng binè' malolo, mesti rèng lakè padâ. Oh, apa rèng binè' malolo yâ, bhâi sampèyan bân kaulâ ghi. Ghi, padâ andi' otang. Dhâddhi, haqqul adam panèka bhâkal berlaku di jiwa kaulâ ajunan sadhâjâ tanpa ada siapa dan di mana. Oke. Dhâddhi, ghuru nèka tanggung jawab dhunnya akhirat. Ajunan noro' anggota muslimat shalawat nariyah. Èngghi, ta? Èngghi. Ajunan ta' atanya napa sè ta' tao neng ajunan. Sedangkan è bâkto kaulâ nerrangngaghi tentang wudu, ajunan ta' maso'. Èngghi. Karena ajunan bân kaulâ pakon istiqomah, istiqomah. Tako' ma' sèttong sa'at kaulâ aparèngè ilmu ka ajunan, kan sanèka. Èngghi, tako' ma' kaulâ nerrangngaghi tentang atè ajunan ta' paham, sè ta' paham bisa paham. Lè' bâkto nèka ajunan ta' maso'. Yâ, ajunan Allah ta' teppa' napa sè èibâdâ'aghi ka Allah, pas ajunan nuntut ka kaulâ, kaulâ bisa ajâwâb. Panèka, teppa'na neng è malem Sabto, tangghâl sekian, bulân sekian, ka'dinto ta' maso', ya Allah, ca'èpon ta' mon lèsan ampon èkunci bân Allah. Adâ' rèng nyapak paghi', adâ' jujur, kan? Akhèr ponapa terros èngghi? Sè partama, dâteng bân rèng mukmin bâdâ tello', sèttong, al-iyadu fi taatillah. Sè nomer dua, Tatandhâna orèng mukmin ka'dinto sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èngghi ka'dinto, "Wa yajtanibun nawahi," ajhâuwi dâ' sadhâjâ parkara sè èlarang sareng Allah. Napa bhâi, Bu? Dhâggi' sampèyan, sènga', ngala'an lakèna orèng ta' ollè, ngèco' ollè, iyâ ta' ollè, iyâ. Èngghi. Jhâu ko' ta' ngala'an lakèna orèng sakalè, can sè lakè ko' ta' ngala'an binèna orèng sakalè. Kèng ngèco' ta' ambu, wa iba ngalarsa. Gosip, pa'-dopa' man-doman. Bhârâng ta' nyatè ghâbây nèka padâ. Adâ' wa yajtanibun nawahi sampèyan. Mala sampèyan Mahalal, maharam bhârâng sè mahalal bhârâng sè haram. Ta' ollè. Mon ngala' lakèna orèng haram, mon ngèco' halal, ta' ollè. Èngghi. Dhâddhi napa sè èlarang Allah? Contona, ajunan ta' ollè adhâbu, jhâ' nya'-bânnya' caca, jhâ' nya'-bânnya' aghellâ' mon ta' dellâ è dhâlem kompolan mon è kompolan pangajiân panèka, Bu, nè. Ajunan aghellâ' nèka yâ ajunan Allah bâ' kucèng. Yâ kor jhâ' aghellâ' malolo. Èngghi. Salawat ajunan èkèdhing ajunan dhibi' ghu-lagghu. Ajunan paghi' nèka ta' bisa acaca, tapè tanang ghu-lagghu sè nuntut. Mabhâghus dâ' orèng sè alako jhubâ'. Contona, bâdâ tatangghâ cerrè' bi' sampèyan èjhujhu', èsedekaè. Bâdâ tatangghâ dengghi bi' sampèyan èbellès bâdâ? Bâdâ, yâ? Bâdâ tatangghâ bellis ka sampèyan dâ' bhendherra, nyèngkèng sarong ka lao' ka dâjâ, wat-wadân ka lao' ka dâjâ. Nyapa kalèro ta' nyapa? Dâ' remma sampèyan ghemma atèna. Napa èbâlessa bhâghus, napa èlajâna ghilâ? Sampèyan mangkat ka pasar kalèro, neng-enneng è bungko ju'-toju' kalèro, asapowan kalèro, tèdung kalèro. Dâ' remma sampèyan è dâlem atèna. Napa noro'aghiyâ sadar, napa noro'aghiyâ ghilâ? Ongghuwâ. Napa èbâlessa bhâghus? Dhu, jhâ' arèya, yâ, ma' cè' dengghina, jhâ' engko' ghuru sè ngellap taè bâdâ dinna', yâ' la bâdâ polè atompo'an. Dhu, dinah bi' engko' èaterna susu tello' omplong. Bâdâ? Teppa'a ghuring, ghedhâng ghuring malem Jum'at Kemmis sore. Sampèyan enga' ka sè dengghi madâjâ. Dhu, Na', sè madâjâ ro aterrè, Na'. Bu, arowa, Bu, ca'-ngoca'è bâ'na malolo, Bu. Dinah, mengko rèko cè' jhâ' engko' ta' bukan. Materrè na' pabânnya', na' bâdâ. Alhamdulillah. Bu, arowa, Bu, marè ngala' eppa', Bu, marè kè'-nyakè'è bâ'en, Bu, bi' bâ'en maghi èonjhâng, Bu. Dinah, na', jhâ' bâles ka jhubâ'ân. Orèng alako jhubâ', jhâ' bâles jhubâ', bâles kalabân bâdâ. Bânnya'. Ta' alajân ghilâna. Berarti muslimat salawat nariyah, muslimat sè hakiki. Amin. Duh. Semoga andi' sifatnya. Ayo, ra ta' latèn, mungkin mabuk. Ta' osa sampèyan kaulâ bhâi. Oh, ada keluar. Malem Sabtu, wut, la kaodhung marèna kodhung lumot. Lumot, la keluar lumot. Dâ' remma ayo. Dina apa bhunten? Lah, tuh, marèn ya Rabbi, marèn. Ya Rasul. Dâ' remma è dâlem, dâ'. Bilâ dâteng sampèyan è tuwatè. Padâ, entar pangajiân, bi' ta' entar pangajiân, padâ. Dâ' remma. Ghi napa bhunten? Èngghi mon terro saminggu sakalèyan, mon bân arè. Oh. Padâ ta' entar pangajiân, kok. Totop lapangan, marèn mella' salawat, marèn. Totop. Dâ' remma, lèma. Kamikin ta' kamikin? Pon padâ bân ajunan, èkadingghi tatangghâ. Alhamdulillah. La ilaha. Bapak ada Pak kesotok. Èngghi. Hah, hah, tuh, oh. La tara. Ketemu nih, Kak Ibu. Tara. Alè, alè. Perasaan apa bhunten, Kak? Kadhâng Allah, ajunan sè abâdhi ka'dinto, ya Allah. Nyo'ona parèng kaberkatan, ya Allah. Kadhâng atè nèka aghuli kadhi ka'dinto. Kadhâng kaulâ dâteng sètan celleng bâdâ neng pènggir mata nèka. Mon abulâ, nyak-nyak. Alè, wis, wis. Adhu, mati. Engko' kalèro apa? Berarti abâ' korang narè. Orèng ngene ngoca', "Engko' rè korang apa?" Berarti ghânèka korang sara ghânèka, pon. Sèttong korang ajhâr ka Allah, duwâ' korang ibâdâna ka Allah. Jhâ' ngoca' engko' rè korang apa? Korang kabbhi. Èngghi. Jhâ' ngandellaghi ibâdâ, ngandellaghi rombongan tatama. Bâ, kami bâjâr ghânèka. Ros-koros sèttè bâjâr. Kamu udah lempo, gini, jhâ' rebbu. Kadhâng ta' mèlo berkat, gini. Èngghi kadhâng, kèng marèn mèlo ta' tenang. Moga sadhâjâ barokah, ghi. Ngèrèng, ta' boleh selawat, ghi. Dhâddhi, manossa sè tekka hajat nèka 8 taon. Kaulâ 8 taon, mangkèn nyaman kaulâ. Cabbhi dâpor bâdâ. Ghi jhuko' bâdâ. Tellor bâdâ. Iyâ, kèng iyâ rowa. Mellè. Mellè. Iyâ, para teppa'an bâdâ. Iyâ, jhâ' rak-pèrak, teppa'an tadâ', jhâ' wattowa. Ji, kok ta' andi' cabbhi, Ji? Mènta ka Ji Vivi. Iyâ, mon sakalèyan, saminggu sakalèyan mènta. Mon bân arè mesti aji padâ ceremmet. Èngghi napa bhunten? Ji, siya mayu, engko' mènta pèssè. Iyâ, mon sabulân sakalèyan. Mènta èberri'. Mon pas bân arè, mènta ollè al-yadul ulya khairum min yadis, mon jhâ' mènta'an ka orèng, mon èparèngè ka, kèng jhâ' mon ècèk-cèkkaghi nga' ghellâ' Yunor, dâpa' ghi' ta' narèma èlmo, ècèk-cèkkaghi pèssè, ghi' ta' la maso' lem. Dâi. Ta' iyâ? Èngghi, yu. Pon, ngèrèng asalawat, ghi. Nèka sambungan kagu. Semoga ajunan nyambung adâ' baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghuruna salawat nèka Rasulullah. Nomor 11. 11. Ya Imam Ar-Rusli, ya Sanadi. Abi dunya ya. Ya Rasulullah, ikhul biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Imamal rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa fi dunyaya wa akhirati. Parangi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Qasaman bin najm. Qasaman bin najmi hina hawa. Mal mu'afa. Mal mu'afa was saqimu siwa. Qasaman bin najm. Qasaman bin najmi hina hawa. Mal mu'afa. Mal mu'afa was saqimu siwa. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Ya Rasulullah. Ya Habiballah. Ya Imamar rusli ya sanadi. Anta babullahi mu'tamadi, fa fi dunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Asareng, asareng. Fakhla'il kaunain. Fakhla'il kaunaini anka siwa. Hubba maula. Hubba maulal urbi wal ajami. Fakhla'il kaunain. Fakhla'il kaunaini anka siwa. Hubba maulal. Hubba maulal urbi wal ajami. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Ya Imamar rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa fi dunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Safwatul bari. Safwatul bari wa khiratihi. Adlu ahlil hal. Adlu ahlil halli wal harami. Safwatul bari. Safwatul bari wa khiratihi. Adlu ahlil hal. Adlu ahlil halli wal harami. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah. Imamar rusli ya sanadi, anta babullahi mu'tamadi, fa fi dunyaya wa akhirati. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ya Rasulullah, khudz biyadi. Ma ra'at ainun. Ma ra'at ainun wa laysa tara. Mithla Taha fil. Mithla Taha fil wara basyara. Ma ra'at ainun. Ma ra'at ainun wa laysa tara. Mithla في دنياي وآخرتي. يا رسول الله خذ بيدي، يا رسول الله خذ بيدي. خير من فوق، خير من فوق الثرى الثرى. طاهر الأخلاق، طاهر الأخلاق والشيم. خير من فوق، خير من فوق الثرى الثرى. طاهر الأخلاق، طاهر الأخلاق والشيم. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا إمام الرسل يا سندي، أنت باب الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي، يا رسول الله خذ بيدي، يا رسول الله خذ بيدي. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم. كيف ما حبكم، كيف ما أهواكم. من أنا، من أنا لولاكم. كيف ما حبكم، ما أهواكم. Asareng. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم. كيف ما حبكم، كيف ما أهواكم. من أنا، من أنا، من أنا لولاكم. كيف ما حبكم، كيف ما أهواكم. ما سواي ولا غيركم سواكم. لا ومن في المحبة علي ولكم. أنتم، أنتم مرادي وأنتم قصدي. Ngèrèng tondhu'aghi sèra kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy maos, "Ya Rabbi bil Mustafa." Sadhâjâ sè ampon èkangennangen tuan rumah, èkangennangen kaulâ ajunan sadhâjâ, samoghâ sareng Allah balligh maqasidana. Amin, Allahumma amin. Ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al Asar, asar. Ya Rabbi bil Mustafa. Ya Rabbi bil Mustafa. Balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Muhammadun basitul ma'rufi wa bi'atan. Muhammadun basitul ma'rufi jami'atan. Muhammadun sahibul ihsani wal karami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana. Allah, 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 Allah. Waghfir lana ma madha. Ya wasi'al karami. Muhammadun dzikruhu ruhun li anfusina. Muhammadun dzikruhu ruhun li anfusina. Muhammadun syukruhu fardhu 'alal umami. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma Ya Rasulullah, abdhi dhâlem na' poto abdhi dhâlem, jamaah abdhi dhâlem, ya Allah. Waghfir li kulli dzunub. Wastur li kullil uyub. Waghfir li kulli dzunub. Wastur li kullil uyub. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Sebelum bisa ronto, ya Allah. Ya wasi'al sallallahu alaihi wasallam. Asareng tarètan bijahi. Bijahi Tahar Rasul. Jud Rabbana bil qabul. Allah. Bijahi Tahar Rasul. Jud Rabbana bil qabul. Wa hab lana kulla su'al. Rabbi stajib li amin. Maulaya, maulaya shalli wa sallim. Ya Allah. Rabbi ya syakirin. Paodi'aghi abdhi dhâlem kabâdâ'ân asokkor dâ' ajunan, ya Allah. Khairil khalqi kullihim. Terakhir. Rabbi inna syakirin. Wa tawaffana muslimin. Rabbi inna syakirin. Wa tawaffana muslimin. Nub'ats minal aminin. Fi zumratis sabiqin. Maulaya. Maulaya shalli wa sallim. Pajâgâ'aghi abdhi dhâlem minal amin. Dhâlem kabâdâ'ân salamet, ya Allah. Jâgâ dhâri kobhur pasalameddhâghi, ya Allah. Èsabâ' dhâlem kobhur pasalameddhâghi, ya Allah. È dhâlem jâgâna Kabbhi, kabisa'aghi nyabis dâ' astana ajunan, ya Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Turahibu wa tunasyitu. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa i'la'i dinil Islam. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa i'la'i dinil Islam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Shalatan turaghibu wa tunasyitu wa tuhammisu bihal jihadiyya wa i'la'i dinil Islam. Wa tuhammisu bihal jihadiyya wa i'la'i dinil Islam. Wa idharu sya'airi ala tariqati jam'iyyati Nahdlatil Ulama. Wa idhari sya'airi ala tariqati jam'iyyati Nahdlatil Ulama. Wa ala alihi wa تحمس بهدية وإعلاء دين الإسلام. الله، الله، الله. ثبت وانصر أهل جمعية، جمعية نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. جمعية نهضة العلماء لإعلاء كلمة الله. وصل على سيدنا محمد صلاة ترغب وتنشط وتحمس بها الجهاد وإعلاء دين الإسلام، وتحمس بها الجهاد وإعلاء دين الإسلام. يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان. ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن، يا للوطن، يا للوطن، يا للوطن. حب الوطن من الإيمان، ولا تكن من الحرمان. انهضوا أهل الوطن. إندونيسيا بلادي، أنت عنوان الفخامة. كل من يأتيك يوما طامحا يلقى هماما. كل من يأتيك يوما طامحا يلقى هماما. Wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku, pusaka hati, wahai tanah airku. Cintamu dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah, hai bangsaku. Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Izinkan ayah, izinkan ibu. Izinkan kami pergi berdua.